cua sa chomórtas raidió. Bhí Seán is staidéir go crua ina chiomra. Chuir sean raidió ar siúl sa gúlra mar bundú leis. Fógraíomh chomórtas. Ticéid go cheolchar im YouTube a bhí mar chúis. Chuir Seán clós le héisteacht ar hain. Bhí andú leige I geol YouTube. Bhí póster á goods ar málaige. Rug sé grím ar ón póca ar buinte buise. Bhí nirtin skitsmíní ar gur láva a crutha. Cheol sean freagraisteach láiteach. Bhí sé imríoch nach ra sé sách skipuí. Bhí saige go meach a síl agus a bháthid a chuiristeach ar a chomórtas. In áin gur skitsmíní ar cheán bhí ar leanúnt leis an obair. Níor bhada go fógraíomh a búiteir. Ba bheag nar hit Seán a ligin ar a glíú anim amach. Bhí a chruí I pseaba ina hintrach. Hiag se gur an tá dearag leis. Rug se ar ón póca ríist. Bhí áthas an dáneir. Cheol se téics chuig a chalín síle leis I dá scéala inteachta. Bhí an cheolcharim le bheith siúl ar an 16 go bhí beltaine. Thug se cuiride heacht a néanach leis. Níonach íana bhí síle brásásta gáil ina hananta. Dim siad go dtíon cheolcharim ar 16 go bhí beltaine. Bhí láit dubhla daoine. Thug YouTube tispantas gon chéad sco wathú. Cá siad an na chéir fad I damsa, bhain siad an taine bheas. Bhí siad tarseach tríochta ag dir na hiiche. Bhí ochras an dánear híle agus ar cheán héis na ceolcharime. Chean siad burger agus dalp siad. Híl Seán gur thug banó tispantas gon scohaid agus gur na hóran nó go hintach. Bhí síle antóg hílis na siochanna bhí acu. Há sí buchas le Seán a sí thuirt chuig an geolcharim.